ilapio nepeta ikany kesa tuboros akaulo apugan ai mik ai tolosho na ibare na teman wongon ko tupitete abuanguna dekana chiki keda mula kane jasbaren luko kata kwim konye kwana alakaros itunga agwelana ne dia Moses achis ngesi abala atinole maijara konye anginya tado edia meje quarantine ationo apolo tukuriani na soditi irimutu bere imuro kadum ne diama mikumo kitai nara chama kitai jogere ni sa tubutubi wada konyi rimun adum ne diama mikumita apolo ke rango ne diala ronon mami jena ya autorijo deni araisi ye igwa piti ibaren o district che kwa jari quarantine katakui so apolo ke sebe ameda ada ya parasha muna mami nara epui expenses dodo kopoka ni kwa ngari quarantine patanari kwa na ilos dodo cho remove geline kodimo Apollo Kiton atukotona atutuboka akirinko katakui Charles Ilukol ngesi ashalam kitapugan kanudo kwa naiti beben agwelana na ibaren kota shalami kinapugan no Uganda mawa nebe esoma ngesi amuno lutanyi nebe eyuari farmers kene shodi subusi mani nebe amokiao aitu angakine kantin eyuari mamre farmers bontoni uri akara ano aite bebe na gola na ibare nare le metio na gola rikoni barasi timise jai amaya ngari koko semero e mameso koni lo gwelares so yala mbera no ngare so koni ano awanyine be iso di farmers ke di subusin ipona lakari lem etio lo station pinga itu era ya lo station pinga itu kai boy sitachie ne lona ne ngara rek quarantine ai transporting agina ton lele dumuni be e diti boren dumuni che paran dumuni ja che barasi yanga ojo to be kapu pola to aner wailo subusin no so pola vera sai alama noi kachute ko district lo kata ku ya morki kina kanina no anyine be a jaunanga le unai baren o district lo katakui na sekala tupiton LC5 katakui rider sek akansela no tema ngongoja merigoleti auma ngese chamuntebe e padanundo kwa natachi do somero ya makini bore ni kene nyoni abongo na do somero so wenen padanikini kwa na jode jako nikitengo ya ngari ja gwela odum di school fees lu nyoni ko ko na gole ko bidi nyoni akwa e business ala babo tana ko nyalo ko na kwa ngaki ne kantini ikaite ni biko ngela nte afanga ngaro sokoni nyakare ngo somero apata no pona ngoni sa nyamada ajeni kwa nasi rosa gara nyamenjala merengolo imukyo kada na yara ayande achipaka chietwa ni puri ba modin zunga modi kingon tuwita konye manan lo ibaren kote soka karamoja Dr. Robert Ajala ngese bala ekota saltosi ichoikinam do akotongo alimo kina tekeri kedi muro biwa nyuta adek ai suito skaba limo teterie itiko kineri nyishara kina ne ya uni bobaro rwana igoli sokoni Dilax Emi Alamu Francis Ochen TV East Katakui